Arkadiusz Łakomiak. Słoń. Pewien chudy pan z Radomia trzymał w swoim domu słonia. Wciąż skarżyli się sąsiedzi. Niechże słoń tam cicho siedzi i niech zatka mu ktoś trąbę. Spać nie daje, ciągle trąbi. A jak kichnie, nie daj Boże, to go słychać aż nad morzem. A gdy śpiewał przy kąpieli, wszyscy w kraju to słyszeli. Na spacery z nudów chodził. Ziemia trzęsła się też w łodzi. Blisko miał do restauracji, poszedł smaczną zjeść kolację i zamówił dań 40. Wszystko naraz w brzuchu zmieścił. Nie pogardził pysznym ciastem, pełnych blaszek zjadł 15, a na deser beczkę śledzi i szczęśliwy sobie siedzi. Raz odwiedził filharmonię. Uwielbiają trąbić słonie. Nikt mu z gości nie wybaczył, że wyręczał wciąż trębaczy. Nie pominę także faktu, kiedy poszedł do teatru, bilet kupił w dobrej cenie. Zajął miejsce, lecz na scenie. W czasie suszy i upałów marzył tylko o kompaniu. Raz niechcący dla ochłody wypił cały basen wody. Ludzie już nie byli mili, szybko słonia przegonili. Wracaj, słoniu, do Afryki i miastowe zmień nawyki.